Mas kadalne katataatanto bokoy away ka dagar degga eddire sunan durtugeetinna dagar degga senda isu taatani miyo Muhammad yo dagar deggal kaattonna baado hadda ya afa baado ko tanih tanna oytite ta yama tanih tanna oytite kaattonna maha cil taatanim ke. Barsalu kaattonna akam haysin wayna nanim kaattonna lixayto inkih tanih tanna Cafari calayle, akam calayle kaattonna harsi caddolu gadisa geyti maana yenini iya cimmo abaka cimmisenno carri barnaamijey kassunen lukastana malmas kadda kuna luksana rxbisa kayto hukla kal kaattonna inkih tanih tanna Cafari calaylehi, ataakume tanih tanna calayle rasi caddolu kaattonnaha rasi koona rasi caddolu gadisa geytin taatanih iya geynahay. Ta calaylel kaattonnaha inkih tanih tanna Cafari calaylele kimala carra tekke tanih tan digiru affana gaxnah durulu. Ay saciti dacar ke kori dacar iffanal yekke henih yan digeril kaattonnaha ay saciti dacar kori dacar akkono keenamme ay suku. Barsaleh tanih tan mayso orbisi duce henin tumbullehi afan bod dacar ke tonna cil dacar dacar iffanal yekke henih yan digeril kaattonnaha. Afan bod dacaraya ahag duma kaattonnaha, barsaleh tanih tan gurrala, kenfana himete henih yan dokonuhu, mice henih yan hargenta ke arxiba abaka, mice henih yan caalatal digir gadise suge henih ya kaattonnaha, cil dacar dacarallu gadise henih yan digeril gaxu duce henin tumbullehi. Ta dokon kaattonna sidox keetiyah cil dacar dacara gaxu duce henin tumbullehi, ka sidox haytu rasi caddolu kaadu waginah nan durulu, carru kaake, gawani dacar iffanal yekke henih yan digeril kaattonnaha nammay keenamme cun ducini henin ke, kaattonna kaadu, cargobbi dacar ke cammi bari dacar iffanal yekke henih yan digerili cargobbi dacar ka cammi bari dacar nammay keetiyah yaysu duce henin tumbullehi. Fari hayto rasi caddolu kaattonna uwwad dacar ke teeri dacar iffanal yekke henih yan digerili. Uwwad dacar fare ke foyah teeri dacar ke yaysu duce henin tumbullehi guulena ke awra iffanal yekke, awra iffanal kaattonna digira kila duxuk cambalan henim ke. Kalah kaattonna saakta kuwayta tanih tan digirwal dubti ke dacar dacar iffanal digira kila duxuk cambalan henim ke. Ay saciti magalah deniso ke mille dacar iffanal digira kila duxuk cambalana Samara Logi magalah deniso ke cifra kaatto cifra dacar iffanal kaat digira kila duxuk cambalan henin tamidgehi. Inkih tanih tan Cafari calaylel kaattonnaha dubti dacar ke garani dacar iffanal yakku wayn yan digir kaattonna cambalan henin digir yakku duce henim ke. Sidox hayto rasu kaattonna caddo, hora caddo waginah nan durulu Awash magalah deniso baxra dimmolin kayto caddol geytin tahay dulellasa kaattonnaha lixa dimmol nammayto caddoluy. Awash Fantacali kaattonnaha lixa dimmol sidox hayto caddol kaattonnaha goolula addah dulellasa ka duxuk geytin taatanin tamidgehi. Taha tado haka inkih tanih tan Cafari calaylel kaattonna hukse kalah tatare waynah nanimi barsalu kawayyu duru tambulleh tanih tan caalat tacbite kaattonna, dumi caddolani wayta waka tambulleh tanih tan caalatu mari tanih toh yanan kaattonnaha, cakam biyah henih yan kaattonnaha margawci harge wana heninim ke digira behenit fanal yambulleh henih yan caalat wogi dakke wah waka tan, fanak tambulleh tanih tan caalota kaattonnaha wacdiki masu isenih gedanam faddin taha toh yanam kaattonnaha inkinki digir waya, faddimo wayta tanih tan caalatelle amballe ukta girce tanih ya tanihi. Inkitan ukta girce wayta waka, solte digir waka kaadu namme hayto hayru tekke yanami hoytite kaadu taafe tanih ya tambullehi. Tohku gutaka tah kaadu ibi ko cusulu, cundaneyti, mice henih yan bakragita telle tabsa, tonnah kaadu, awaya beni henin gaxtintinoku, ciggi laksini dacaral kaattonna fayyale henin andalut baahonuhu, eddi attiki yeni henin calayle takken faddin tah tani minas xasenanimi. Barsaluku, dagar degga yana henin fantaada way ko kaxanu tonnah kaadu salamay elle tamidgeh tanimi. Tohku gutaka dagar degga kaadu ummata fanalleh tanih tan fantaada wedegge henihi, barsaluku akibadal dagar degga leh tanih tan caddo wagita henih yan cundaneytaya, casrili dagar degga, mawelulum ismitta henihi ya abisleh tanih tan taamumi abaggeytima henim kaattonnaha isi ken ka cambalsin tamakki wayta maka maka cuku. Ataama kaattonnaha wax fana hanam faddin tahay, barsaluku, cundaneyti, dagar degga calayle kenne midegge heni dacar dacara ke yaysuy, dacar dacara gaxu, gaxa hemmerani weki yayse henem mari, henem mari cintay. Tohku gutaka ta isi tanih tan calayle ka takkinnake, inkih tanih tan Cafari calayle kaattonnaha, taakumeh tanih tan calaylel tumbulleh tanih tan caalota ka cakto aytanna cundaneyti aban faddin tah tanim ke, barsaluku, dacurtil kaadu masuuliyat henih henim ke, tah tossutinaha cakamwa, tatrussah tanih tan margawci, harge wana heninimi sihi kadda tacbih tanihi, tohku gutaka, cakamwal yenih yan duddi boola, dubuk gablusana henin, gablusanan ke gablusanan dubuk hinnaya. Tanih tan cakamot kaadu getat yanti ficimeni heninim cundaneyta ka cambalsin tahay, tohku gutaka cakamon yek digir gedsana mari cintay, cakam yanin kaadu faddin tama ka maka cuku, tah hangi cuxu yeni tam tanam faddin tah, cakam amni daxrisana mal kaattonnaha, digirelle yakke henih yan, dacurtil kaattonnaha masuuliyat yanin faddin tahay, toh yanam kaadu barsaluku, digir xeelalloh, axarra takkeh tanih tan digir wak digir kteni, ay sacita ke mille fanal yakke henan digiri, ay sacital yakke ka tekkeki, ay sacital tanih tan amni dagorti kaattonna ta digirili, cakamwa kaadu daxrisanan ke, Ke kalah kaattonah boocal micehniyah caalatala cundaaneti fanat kaadu bood 19 boddah yanah boodi way tamma tanay takka ikkah bood yakkehnih kaattonah cundaaneti calayli fanal yakkehnih bood cabba dubuk henih booca kewcenih uddirul kaattonah foocat jaanan faddintah tanimi dagar digga migdal tanih tan ceelo kinnin tam iddigehi. Tooko taka cundaaneti ta habinal assi kaatekeki Cafarra kaakeyal dagar digga fooca jaanama gibdama bahtah yanamatuh yanam kaadu barsaluku cundaaneti kahitti kiyye calayli kaattonah rakaakay caddul inkadda sanat namma sanatak inkadda gersanih calayle kulli sanatalakah takkenah kaadu cundaaneti abahinih antekke fooca jaanan faddintahay. Toh yanama cundaaneti sinnili gammuku dagar diggal tanin faddintah tanih tan caalata diggoyseh yamaatenin keenik cambalsintah cakamal tanih tan kalah tanih tan tammaggen faddintah tanih tan weelola kaattonah rakaakayaka wagittah tanih tan cundaaneta ke dagar digga isporti biiro akah abtannah abaanamal sinni gammi kisselak raacaanan faddintah tanim tam iddigehi. Tooko taka inkih tanih tan Cafari calaylel sukteh tanih tan digir wa'amah ceelak suktehi ciggiltah tanih tan taddeera fanah tabah wacdi kaattonah ciggilak geynah nanimi ayyamattekkeh tanih tan Awropa Liig calayle geynahay. Awropa Liig calayle kaattonah illac bugeyaka bacar addat culteh tanih tan dokon wa elle tam iddigeh tanih tan calayle takku dicteh tanim ke Awropa Liig calayleli barsaluka wayyuh uddur kaattonah taturteh tanih tan bacara dokon wa tam iddigeh tanim ke bacar addat takku waytah tanih tan calayle kaattonah tangaaru waytah tanih tan dokon wa elle barseenih yanin calayle takku dicteh tanim tumbullehi. Tooko taka Awropa Liig.